Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqağa böyle malümat. Vaqıtında suv ketirmek ve aqmescitlilerniñ evine temiz suv bermek, Qırım paytahtındaki suv problemlerini Sergey Aksönov reberliginde keçirilgen muşaverede laf ettiler. Tek kütleviy malümat vastaları, artistlerniñ dostları ve Millet telekanalınıñ seyircileri içün Qırımtatar teatrinde Alime Abdinanovağa bağışlanğan spektaklniñ numayışı keçti. Crimean Fashion Week ayrette qaldırmağa devam ete, Yaltada küz modasını kösterdiler. Qurulğan quyular sebebinden Qırımnıñ aman-aman 30 meskün yeri suv ketirilme rejimine keçirildi. Aqmescitliler ise suvuq suv borularınıñ yuvulması ve sistemanıñ filtratsiya etilmesine baqmadan suv kefiyetine şikâyet eteler. Yaqın vaqıtlarda müsbet deñişmeler olur ekenmi, cevaplar bizim levhamızda. Suv taşığan arabanıñ tümeni başında Aleksandr Gnatovskiy otura. O, içimlik suvunı paytahtnıñ şimaliy tarafına alıp kete. Voda s Gurzufskoy. Obъемы разные, бочка desetikubovaya. Сегодня у меня улица Гастелло вообще. Люди обзвонили, едем и заряжаем водой по адресам абонентов. Neden ketken olsaq, oña da qayttıq. Böyle sözlernen olğan vaziyetni Krasna Gorkanıñ sakinleri añlata. Bir qaç yıl evelsi olarnıñ rayonı merkeziy suv sistemasına qoşulğan edi. Şimdi ise mında suv atta cedvel boyunca berilmey. Adamlar mahsus savutlarnı qullanmağa mecbur olalar. Balaklavska soqağında ise suvnı iç de qapatmadılar. Yerli sakin Anna Şvets aytqanına köre, o suvnen olğan problemler aqta tek televizorda eşite, özü ise duymadı. В этом районе мы живем около месяца. Проблем с водой нет, вода всегда есть, утром, в обед, вечером, всегда. Скажите, пожалуйста, качество воды какое? Нормально, хорошее, да. Bu vaqıt içinde ise Voda Krıma müessisesi Qırımnıñ otuzdan ziyade meskün yerini suv ketirilme rejimine keçirgeni aqta bildire. Şimdi daa suv taşığan maşinalar alınması aqta mesele baqıla. В связи с тем, что дебит в скважинах, ну, скажем так, исчез деликатно. Но все равно я планирую какое-то количество водоводов, водовозок, машин с емкостями к завтрашнему дню перетащить на Симферопольский филиал, для того, чтобы и ими тоже подпереть те районы, которые, ну, не смогут дотянуться мои коллеги. Eñ keskin meselelerden biri, suvnıñ keyfiyetidir. Qırımlılarnıñ kranlarından saat-saatine aqqan suv, iç olmadım temiz olmaq kerek. Bu problemanen bağlı şikâyetler ise qısqa vaqıtta çezilmeli. Aynı bu meseleni Sergey Aksönov Voda Krıma müessisesine ögüne qoydı. Olğan problemlerni idare kompaniyalarınen çezmek kerek. Aqmescitte olarnıñ çoqusı munitsipal. По качеству воды, коллеги, каждое обращение с тем, чтобы было понимание, что вопрос в течение какого-то какого-то периода устранен, причем достаточно короткого, коллеги. Шаблон должен быть действий, то есть как бы и методичка у руководителя управляющей компании. Чего они делают, коллеги, какие фильтра меняют, за какие деньги, соответственно. Suvnen bağlı birinci sıñırlanuvlar yaznıñ soñunda başlandı. Cedvelni Qırımnıñ paytahtında, Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarınıñ 40 meskün yerinde kirsettiler. Sentâbrniñ 23-inden ise, gece saat on birden saba beşkece suv basımını Aluşta şeerinde de azlaştıracaqlar. Sabina Diniyeva, Sevilâ Memetova, Arsen Fukala, Vitaliy Golubev, Millet içün. Keriç boğazında suvğa batqan geminiñ qalımtılarını taptılar. Onıñ tarihını ve çökmege sebeplerini Aqyar devlet universiteti yanında çalışqan suvastı arheologik ekspeditsiyasınıñ mütehassısları ögrenecek. Tarihiy tapılma yerinden bizim mühbirimiz tarif ete. Suvğa dalmadan evel soñki azırlıqlar keçirile, ekspeditsiyanıñ iştirakçileri aletlerniñ yahşı çalışqanını teşkereler. Mesafe ve dalınacaq çuqurlıq balaban değil, yalıdan 200 metr uzaqlıqta eki yarım metr suv astına dalmaq kerek. Aqyar devlet universiteti yanında çalışqan suvastı ekspeditsiyasınıñ iştirakçileri öz daluvlarınen yerli suvlarnıñ saipleri Qara deñiz afalinlerini meraqlandırdılar. Mında er 500 metrde yerleştirilgen balıq tutma ağları yanında yunus balıqları qolay aş qıdırıp yaldaylar. Bir qaç vaqıttan soñ katerde qazuvlar keçirilgen yerge ketemiz. Suvaltından mıh ve kögerte qısımlarını köterdiler. Bu gemi arbiy olğanını tasdıqlay. Alimler onı Keriç boğazında kezgen vaqtını da tahmin ettiler. Здесь проводили боевые действия французский и английский объединенный флот в 1855 году. То есть судно, судя по всему, Да, их флотилии. Скорее всего, да, это одно из судов, которое сюда подходило к этому берегу для обстрела береговой территории. Bu yerde endi ekinci geminiñ çökmesi. Birinci, on doquzıncı asırğa ait geminiñ parçalarını yalıdan bir kilometr uzaqlıqta tapqan ediler. У нас здесь плановая экспедиция по поиску античного города Каракандамы затопленный, который уже порядка 200 лет никто не может найти. И мы через каждые 50 метров шурфимся, пытаемся выявить следы остатки культурного слоя. Первые элементы этого судна мы нашли еще в прошлом году и поставили их на учет. А в этом году нам повезло, что пески ушли, шторма размыли дно практически до материковой глины и обнажился борт судна. Gemini talil etecekler, amma suvdan kötermeycekler. Yaqın vaqıtlarda tarihiy-arheologik tedqiqatlarnıñ raqamiy tehnologiyalar laboratoriyasında deñiz qazasınıñ raqamiy modelini yazacaqlar. Lenuza Borseitova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde Alime Abdinanovağa bağışlanğan spektaklniñ premyeradan ögüne numayışı keçti. Sanalaştırma Eşref Şemizadeniñ poeması esasında qoyulğan premyerağa azırlıq nasıl ketkeni aqqında bizim mühbirimiz tarif ete. Perde artında spektaklge azırlıq kete. Aktörlar qaramanlarnıñ obrazlarına kireler, sanalaştırmağa azır iştirakçiler ise ustalıqları oğrunda çalışalar. Edem Tairov sanada endi 15 yıldan berli çalışa. O, Alime spektaklinde almanlar tarafından urulğan, qart ve saqat, ne qorçalamağa, ne de cenkleşmege imkânı olğan Vasil adlı qartbabaynı oynay. Roller kiçik olsa da, aynı spektakl kibi pek ağır. Вот он, находясь в этом штабе, он видит, насколько мучают вот эту бедную девочку Алиме, пытаются сломать ее, чтобы она выдала все явки, пароли, но не может. Arbiy istihbaratçı Alime Abdinanovanıñ faşistler tarafından vahşiyce öldürilgeninden 76 yıl keçti. Spektaklde Ulu Vatan cenki vaqtında genç qıznıñ başından keçirgen deşetleri aqta köstermege isteyler. Alimeniñ qanlı, şanlı yaş ömüri aqqında sizge aytmaq istegenim bugün mına şu edi. Sanada İlyas Abdukadırov buluna. O, stsenariy boyunca teatr fikriniñ başlatqan ve bitirgen sözlerniñ müellifi. Amma sanalaştırmanıñ aqiqiy reberi rejissör Zemine Aliyeva. Там не было персонажа, там фактически ничего не было. Это были просто стихи. И все это превратить вот в сценическую форму, это было сложно. Придумать вот этих всех персонажей. А самое сложное – выйти на какое-то образное решение. Spektaklde em balet, em drama aktörları iştirak ete. Onıñ bazı qısımları qolaylıqnen oynala, digerleri ise pek qıyın. Премьера – это великий большой это праздник, и это событие не только в жизни э, театра, но и вообще в культурной жизни крымских татар. Spektaklniñ test numayışı tar dairede keçirildi. Anda tek kütleviy malümat vastalarınıñ temsilcileri, müzey hadimleri ve artistlerniñ yaqınları bulundı. Qalğan seyirciler ise sanalaştırmanı endi oktâbrniñ sekizinde Qırımtatar akademik teatriniñ sanasında baqa bilecekler. Lenuza Borseitova, Marina Solovyova ve Vitaliy Golubev. Millet içün. Yaltada soñki afta devamında 100ge yaqın qanunsız ticariy noqta belgilendi. Şeer memuriyetiniñ munitsipal nezareti departamentiniñ hadimleri ticaret idaresiniñ temsilcilerinen beraberlikte gece-kündüz çalışıp qanunsız obyektlerde reydler keçirdiler. Tafsilâtlarnı Sabina Diniyeva bile. Biz küneşli Yaltada ve qanunsız ticaretni aniqlamağa yol alamız. Mına birinci qanun bozucı. Peştahta üstünde evde pişirilgen tatlı bankaları, yeşillik ve diger mahsulat tura. Mında temizlik qaidelerine baqılmay, satıcı adını aytmay ve çekimler yapmağa keder ete. Камеру не трогайте. Зачем снимаете? Вот зачем? Reyd Yaltanıñ munitsipal nezareti ve ticaret idaresinen birlikte keçirile. Eger satıcıda kerekli vesiqalar olmasa, onıñ malı ve donatmaları yerli MUPqa berile. Satıcı şeylerni ala bile, amma tek 2000-den 5000-gece cöreme tölegen soñ. Eger o para cezasını bermey, er şey Rus mülkiyetine keçirile. Bu ise qanuniy ticaret noqtası. Alla Neçitalük ötmek tükânında üç yıldan berli çalışa. Onıñ aytqanına köre, qomşu satıcılar reqabetlik etmeyler. Adamlar mahsulatnı satmağa mümkün olğan yerden alalar. Mı rabotaem zakonno, u nas vse dokumentı v poryadke, krımskiy proizvoditel. Mahsulatnı qanunsız satıcılardan almaq telükeli olması mümkün. Çünki bu şeyler kün devamında küneş tübünde buzdolapsız yata. Amma bazı müşterilerni bu qorquzmay. Первый раз в Крыму, мы обычно в Европе покупаем. Там, там точно не боимся, а здесь мы не задумывались. Конечно, боимся. Каждый раз риск. Вот такие мы нелогичные. Ve böyle cevaplar pek çoq. Я призываю всех людей, кто хочет заниматься предпринимательством, оформлять документацию в администрации в соответствии с законодательством, ну, пожалуйста. Sergey Kuznetsovnıñ bildirgenine köre, reyd neticeler ketire. Endi Yaltanıñ soqaqlarında qanunsız ticariy noqtaları yoq. Tek bir afta devamında hadimler doqsandan ziyade qanunsız obyekt taptılar. Böyle reydler kündüz, gece ve atta raatlıq künleri keçirile. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Kezlev yanında yerleşken Mirnıy qasabasında 78-nci gemi vertolöt polknıñ 51 yıllığını qayd ettiler. Bayramda yerli garnizonda çeşit yıllar içinde hızmet etken arbiyciler de toplandı. Adetince meşur 78-nci gemi vertolöt polkınıñ veteranları Marş aviatorov yırı altına talim meydançığı boyu adımlaylar. 1969 senesi meydanğa ketirilgen polk Sovetler Birligi Arbiy-deñiz flotunıñ tarihinde gemi aviatsiyasınıñ ilk şekili oldı. O, Mirnıy qasabasınıñ yanındaki Donuzlav aerodromında yerleşti. Piksasov Nikolay İvanoviç, načalnik pograniçnoy zastavı na tot moment, v şestdesât pervıy, şestdesât vtoroy, şestdesât çetvertıy godı, ego jena Piksasova Nadejda Grigorevna byla moey pervoy uçitelnitsey. Rusiye qaramanı, arbiy uçucı Yuriy Stavitskiy mektep yıllarını Mirnıy yanlarında keçirdi. Sovetler vaqtında bu yer qapalı garnizon edi. Yuriy İvanoviç mında arbiy hızmet keçken bir çoq adamnı şahsen bile edi. Mne ne prişlos letat v teh usloviyah, kotorıye letali vot eti ekipajı nad morem. Ya slujil sovsem v drugom vedomstve, letal v sovseh drugih rayonah, no vertolötı, lopasti nas, kak govoritsâ, obyedinyayut. O vaqıt gemi aviatsiyasınıñ temsilcisi olaraq K 27 vertolötı uçuşlar ete edi. Bu tikuçarnıñ kopiyasını Rusiyeniñ Arbiy-deñiz flotunıñ yüz yıllığına bağışlap deñiz aviatorları bağçasında yerleştirdiler. Bu yerde polk kününi er yıl qayd eteler. Ondan da başqa, bayramğa bağışlap yerli mektepniñ on beş talebesi Yunarmiya sıralarına alınacaq. Kseniya Bilıkivskaya da bütün Rusiye areketiniñ sıralarına qoşulmağa arz ete. Yunarmeyskiy otryad Zaşçitniki Oteçestva dlâ prinyatiya torjestvennoy klâtvı postroyen. Onı balaban istegi ve komanda sesi olğanı içün otryadnıñ büyügi olaraq tayinlediler. Oçen nravitsa slujit Oteçestvu, pomogat lüdyam, pomogat slabım. I na samom dele mne oçen nravitsa zanimatsa etim delom. I ya oçen rada, to çto u nas v Mirnom takoe est. Polki idut stenoy, krasivo derjat stroy. U nih osnovnoy deviz, Lübit Rodinu, bıt patriotom etoy Rodiny i gotovit na smenu vsya molodej. Polk bayramı künü Geroi Oteçestva Krımskiy sled yarışınıñ eñ kiçik iştirakçilerini de taqdirlediler. Lenuza Borseitova, Ruslan Minayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Severnaya hodba, novıy obraz jizni adlı Bütünrusiye leyhasınıñ regional qısmı birinci keresi Yalta şeerinde keçti. O, göñülli fizkultura birligi tarafından amelge keçirile. Yarışta onar adam olğan beş taqım iştirak etti. Olar içün Moskva şeerinden kelgen kemaneciler ve yerli muzıkantlar çıqışta bulundı. Tafsilâtlarnı Güzel Mambetova bile. İştirakçiler yarış ögünde azırlanalar. Yaltanıñ yalı kenarında birinci keresi Şimaliy yürüş yarışınıñ regional qısmı keçirile. Kimleri içün bu birinci tecribe, amma Valentina Antonova içün bu ayat tarzı. O, er kününi yürüşten başlay. Emotsii perepolnyayut, potomu çto ya oçen rada, çto v Yalte vozrojdayetsâ takoy vid sporta, kak skandinavskaya hodba, potomu çto ya ey zanimayus samostoyatelno uje tri goda, eto panatseya, panatseya vseh bolâçek i vseh vozrastov, osobenno našego vozrasta prizyvayu, prâm prizyvayu, zanimaytes skandinavskoy hodboy. Severная ходьба, новый образ жизни adlı leyha Rusiye Federatsiyasınıñ 43 regionında çalışıp başladı. Oña Rusiye figuristi, dünya ve Avropa çempionı İrina Slutskaya reberlik ete. Здесь у нас собралось пять команд, это более 50 человек. Всего в проекте примет участие более 2000 человек. Вообще здоровый образ жизни, он важен для нас, для, скажем так, для нашей популяризации. Ну, для того, чтобы себя чувствовать хорошо, для того, чтобы можно было работать, для того, чтобы можно было творить, вершить. И я очень рада, что мы приехали на полуостров. Я очень рада, что здесь это достаточно молодое движение. İştirakçiler içün Moskvadan kelgen kemaneciler ve yerli muzıkal taqımlar çıqışta bulundı. Bu sport çeşiti Finlândiyada keçken asırnıñ otuzıncı seneleri peyda oldı. Onı mahsus lıjacı sportçılar içün uydurğan ediler. Bugünki künde şimaliy yürüşnen bir çoq adam meraqlana. Это очень значимое событие. Ялта становится притяжение спортивных мероприятий. Это не может не радовать. Совсем недавно были прыжки в воду с 27-метровой вышки. Сегодня скандинавская ходьба. Birinci yerni Artek taqımı qazandı. Olar eki kilometrlik mesafeni raqiplerinden bir qaç saniyege tez keçtiler. Очень хочется выразить спасибо всем людям, которые нас поддерживали на протяжении трассы. Даже прохожие выражали свою поддержку, и это очень закаляло. Yarışnıñ episi iştirakçileriniñ medal ve hatıra yarlıqlarınen taqdirlendiler. Ğaliplerge ise kuboklar berildi. Sabina Diniyeva, Güzel Mambetova, Seit Velilâyev, Millet içün. Crimean Fashion Week ayretke qaldırmağa devam ete. Yaltada Rusiye ve dünya markalarınıñ küzlük numayışı keçti. Moda aveskerleri 13 dizaynerniñ kollektsiyasına qıymet kestiler. Bu köstergiçte Lenuza Bürseitova da bulundı. Qaba, nazik ve zarif, mında er bir qıyafet ayırılıp tura, olarnıñ er birinde dizaynerniñ göñüli is etile. Moda öyle bir saa ki, mında er bir icadiy fikir meydanğa unikal bir urba ketire. Mında pandemiyağa yer yoq, feşn-industriya öz qaideleri boyunca yaşay. Pandemiya создала такое особое настроение, и многие дизайнеры ушли в офлайн, например. Но тем ценнее стали наши события, при котором возможно живое общение, живые показы. Fezadan alınğan ğayeler, aynı böyle sözlernen dizayner Seyana öz kollektsiyasını tasvirley. Er bir tüyümçik elnen bağlanğan. Коллекция у нас по эксклюзивной технике макраме. Все плетется вручную, с большой любовью, каждый узелочек. Вы представляете, сколько их там. Но, по правде говоря, у нас большая команда трудится. И от создания, до создания мы проходим большой путь. Kiçkene qara anterçik Koko Şanelniñ genial icadı 20 asırnıñ modasını çevirip yiberdi. İtişam oñaytlı olmaq kerek ya da o itişam değildir degen onıñ sözlerinen dizayner Katerina Malina da razı. Была коллекция посвящена вечному стилю, вечной классике черно-белому. Вдохновлены коллекцией, конечно, Коко Шанель, которая является главной музой нашего бренда. Yedinci duyğu Kristina Tякiniñ kollektsiyası aynı böyle ad taşıy. Dizayner bayram anterleri oñaytlı ola bile degen fikirni tasdıqlay. Onıñ kollektsiyası yengil anterler ve tek sırf basmalar degen şiar altında yaratılğan. Мы создали уникальные бельевые корсеты, которые позволяют девушке чувствовать себя королевой и при этом ощущать полный комфорт. Также мы используем натуральные ткани, и это помогает девушкам чувствовать себя очень комфортно. Qırım modasınıñ dünyasına meşur musafirler de dalmağa istedi. Коронавирус, что это, я не знаю. Я не знаю, я не знаю, не знаю. Это что-то не про нас. Здесь у нас ничего такого нет. Тут все здоровые, все счастливые и все а, вот такие вот красивые. Очень талантливые дизайнеры, потрясающие наряды. Вот я сегодня э, в дизайнере тоже этой неделе моды. Потрясающая Мила Вин, красивые. Bu mevsim daa çoq şeynen ayrette qaldıra bile. Qırımnıñ moda dünyası öz işini devam ete ve nevbetteki noyabr ayında keçirilecek numayışke azırlana. O, modanıñ küzlük mevsimini yekünleycek. Lenuza Bürseitova ve Ramazan Alivapov. Millet içün. Qırımda yañı futbol mevsimi başlandı. Superkubok oğrundaki maç yarımadamıznıñ meydanlarında küreş açtı. Eki afta evelsi olğanı kibi ğalebe qazanmaq içün cumhuriyetimizniñ eñ yahşı Krımteplitsa ve Kezlev taqımları çatıştı. Oyunnıñ ketişatında aqqında bizim reportajımızda. Kubok finalınıñ matçı Krımteplitsa taqımına kiçik bir fora berdi. Aynı onıñ meydanında Superkubok oğurında dört oyundan üçü keçirildi. Bu aqşam seyirci olğan aveskârlar futboldan memnün qaldılar. Taqımlar dört gol urdılar, ekisi ekişer top. Vladimir Sıçevniñ birinci golunı saiplerge qapıcı bahşış etti. Принимает максимально неудачное из всех возможных решений! Kezlevde ücümci oyuncılar yahşı çalıştı. Dlâver Nuredinov bergen pastan Nikolay Homiç topnı tamam nişanğa kirsetti. Ekinci taymda penaltiden gol urulmadı, Nuredinov ise gol qoşma pas areketinen ball qazandı. Krımteplitsanıñ super deñişmesi Dmitriy İvanov olacaq. Nu, kogda penalti uje, seriya penalti naçalas, ya uje znal, to, çto mı pobedim. Potomu çto u nas vse rebâta opıtnıye, gramotnıye, kak bı s golovoy, i mı, kak, v printsipe, otrabatıvali postoyanno. Homiçniñ nervalarını dayanmadı, Artur Novotrâsov ise gol urıp, ğalebe noqtasını qoydı. Nu, starались как бы отбросить первую игру, забыть ее, но где-то достучались. Krımteplitsa içün bu qazanğan Superkubok onıñ diger mukâfatlarınen birlikte mevsiminiñ eñ oğurlısı oldı. Yaqınlarda nevbetteki mevsim başlanacaq ve çempionatınıñ taqvimi basılacaq. Vot seyças posledniye prikidki, ya dumayu, çto vo vtornik mı ego obnaroduem. Amma ğaliplerniñ raqipleri endi belli, Yevpatoriya özüniñ meydanında TSK Tavriyanen küreşecek, eki kubok saibi Krımteplitsa ise yañı Gvardeyets taqımınen oynaycaq. Sultaniye Bakal, Taras Brezitskiy, Vitaliy Golubev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberler epsi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.